lim ima mathang da lakjage kaitang laptakna jiri degi loidam tombi marang them mic to on to thank you ahanba maktada thauram asibu pukning thaugatchabaga loinana ikai khomnajari loinana host bu respected Oja Hasimbu ikai khomnajari loinana tabiriba mayam punamakpusu ikai khomnajari aigi saireng anoba sangai chanafam leitraba changjafam phangdraba mama aigi mitlu pirangse momo nokna hingliba icha imaugi masunglangda sintharasanu maning tamna numitto wahai matadi phumamda yenghawi aina tangak tangak pidat padat kanagi sangai sida hundok piramlabada punsi khanglenanaba hikna hikna ningsinglakhi matamdo nangna taibang khongloirakpa hoye hoye khunjel tamlakpa hedo nahe chalamba mama oibi ainadi ahing tangkhai yakaiduna nungsibana thallaba ithalakta nausum isai sakhido nungsilaktagi athoiba sagaigi mangal mairaba nangna sare pharakan mithoi mihen oirakan mangphaunagani khalamba asa manglakna khredo tumdringai mamsilagle misna ani chokthare saru polang yachanglamdai numitka iroinana chatkrage aisu amamba konduna thagachari loijare matang asida